Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта хӕдзар-интернат «Ласка». Ӕркаст интернаты уавӕртӕм, уӕдӕ афтид къухимӕ дӕр кӕцӕй сӕмбӕлд. Тынг арӕхстджын сывӕллӕттӕ. Кафын зарынӕй сӕ ничи амбулдзӕнис. Мӕнӕн нӕ равдыстой, ӕвӕццӕгӕн мӕ ахуырмӕ дӕр афтӕ арӕхстджын сты. Ӕгас дунейы абон бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Дур-Дуры скъола-интернат «Надежда»-йы хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕтӕ барухс кодтой зӕрдӕхӕлар адӕм. Чи, уый базондзыстут. Фал еума хатт зӕгъун, адӕм кӕмидӕр тумугъ кӕны, адӕм кӕмидӕр ӕмбурд кӕны. Зиан уа, чи нӕ уа, ресторан уа, кафе уа, торговый центр, уоми маскӕ даргӕй. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ рацыдысты радон рейды. Бабӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕ. Рейды хатдзӕгты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтадӕмон боны республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта хӕдзар-интернат «Ласка» ӕмӕ сывӕллӕтты змӕлынад раст кӕныны центр «Ир». Бӕрӕгбоны фӕдыл сын раарфӕ кодта ӕмӕ сын байуӕрста лӕвӕрттӕ. Федта, цы уавӕрты цӕрынц, уый дӕр. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Церебралон нерв хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕтты змӕлынад раст кӕныны центр Ир 6 азӕй фылдӕр кусы. Ам архайынц сывӕллӕтты церебралон паралич ӕмӕ йемӕ баст ӕнӕниздзинады уавӕртыл комплексон хуызы бакусыныл. Медицинон уагдоны ис нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, дзуапп дӕттынц ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Центры ис хи стоматологон агъуыст, хиирхӕфсӕн фӕз, иппотерапия скӕнынӕн сӕрмагонд бынаты бӕхдон ӕмӕ ленккӕнӕн бассейн. Центры куыстимӕ базонгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Сӕ разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ цӕттӕ кӕнынц фӕлтӕрдджын специалистты. Уагдоны ныртӕккӕ ис бынӕттон специалисттӕ, фӕлӕ фаг кӕй не сты, уый бӕрӕг у. Нужно, чтобы наша академия медицинская подготавливала специалистов в области реабилитации. Это нужно не только нашему центру, это нужно республике, потому что мы тесно сотрудничаем со всеми учреждениями, и эта проблема есть. То есть наш центр в рамках своего учреждения, более того, мы подготавливали специалистов даже для детской больницы, для поликлиник, но этого недостаточно. Не потому, что мы не можем, а потому что ну, базовое образование должно идти еще с академии. Сергей Меняйло ма уыд сывӕллӕтты хӕдзар Ласкӕйы кусы фӕндзай азӕй фылдӕр. Цӕры дзы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ 4 азӕй 8 азы онг. Уыдонимӕ ма ис централон нервон системӕ карз ӕфхӕрд кӕмӕн ӕрцыд ӕмӕ сӕры зондыл уӕлӕнгӕйтты тынг кӕнӕ уӕззау хуызы кӕмӕн фӕбӕрӕг, ахӕм ӕрыгӕттӕ 8 азӕй 33 азы карӕнтӕ. Ам ис ӕххӕст стационар ӕмӕ стационар Дом Солнца, зӕгъгӕ. Ӕдӕппӕтӕй хӕдзар-интернаты ис 90 бынаты. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, хъӕуы медицинон уагдон автопарк сног кӕнын 15 азы дӕргъы ивд нӕ уыд. В течение 20 дней машина будет. Я министру труда и социальной защиты, чье это подведомственное учреждение, сказал, или найдут они, или я найду. Второе, сегодня, с сегодняшнего дня сюда прибудут специалисты. Ну, для начала прибудет министр ЖКХ, который переговорит с директором, и руководитель комитета дорожного строительства. Я поручил сделать проект благоустройства территории. Ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр тагъд рӕстӕджы хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой, алы хъуыддагмӕ дӕр йӕ цӕст дардзӕн республикӕйы разамонӕг. Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕртты. Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, национ кӕфтытӕ ӕмӕ бӕрӕгбоны, куыд ӕмбӕлы, афтӕ лӕвӕрттӕ. Сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕн абон уӕлдай ӕхсызгон бон у. Уазӕгуаты сӕм ӕрбацыд республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз, йӕ хӕдивджытӕ Ӕгъуызарты Мурат ӕмӕ Кӕсӕбиты Игоримӕ. Семӕ ма мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, Дзӕуджыхъӕуы префектурӕйы ӕмӕ амалхъомадӕн ӕххуысы республикон фонды минӕвӕрттӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхи тынг бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Бацархайдтой бӕрӕгбонмӕ концерт саразыныл дӕр. Тускъаты Таймураз сывӕллӕттӕн сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодта. Бузныг загъта сывӕллӕтты хӕдзары кусджытӕн, сӕ фӕлтӕрдзинад ӕмӕ хъӕрмуд ныхас сабитӕн кӕй не вгъау кӕнынц, уый тыххӕй. Благодарность всем тем, кто отдает свое тепло, радость своих душ детям. Это замечательный коллектив вашего учреждения и всех подобных учреждений нашей республики. Я знаю, что вы постоянно в поиске, применяете новые методики и практики ведения педагогического процесса. Это дает результат. Так что огромное спасибо. А нашим детям успешной, радостной, счастливой жизни. Каждому ребенку Уӕлдай нӕу сывӕллон бинонты хсӕн хъомыл кӕны ӕви социалон уагдоны, алчидӕр цӕуы лӕвары аккаг, иууылдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц, афтӕмӕй амондджындӕр цыма вӕййынц. Ӕхсӕнад цавӕр цӕстӕнгас дара сабимӕ, афтӕ уый дӕр йӕхи дардзӕнис. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон Мӕскуыйы ӕрымысыдысты Беслӕны теракты амӕттӕгты. Сыгъдӕг Мады Майрӕмы райгуырды аргъуаны Алайнаг кӕртмӕ ӕрвылаз ӕрбацӕуынц адӕм сӕдӕгӕйттӕй. Мадзалы архайдтой Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис, Федерацийы Советы Цӕгат Ирыстоны минӕвар Фадзайты Арсен, Хуссар Ирыстоны минӕварады уӕнгтӕ, Ирыстоны ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ студенттӕ. Мады Майрӕмы райгуырды аргъуаны Алайнаг кӕрт арӕзт ӕрцыд кӕрты арӕзт ӕрцыд номарӕн аргъуыд. Уый фӕстӕ теракты амӕттӕгты номыл цыртдзӕвӕныл ӕрбацӕуӕг адӕм сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Дзанайты Барис раздӕрау загъта йӕ хъуыды, ома, цӕмӕй ахӕм ӕвирхъау фыдбылыз мауал ӕрцӕуа, уый тыххӕй ӕвӕллайгӕйӕ кусын кӕй хъӕуы, уый. Сывӕллӕтты рӕсугъд фидӕн ӕмӕ сабыр цард аразгӕ у махӕй, фӕнысан кодта ӕххӕстбарджын минӕвар. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгты ном ссардтой Мӕскуыйы областы Мураново музейы хӕдзары дӕр. Хъазаны мады Майрӕмы нывӕфтыды раз ис сыгъдӕг донгуырӕн. Йӕ фарсмӕ та 2004 азы трагедийы чи фӕмард ӕмӕ ма дунейы тыхми кӕмӕн сарӕзтой, уыдоны номыл парк. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны фӕлгӕты Центр «Мой бизнес»-ы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты хӕдзар «Надежда»-йы хъомылгӕнинӕгты. Сӕ зӕрдӕтӕ сын балхӕдтой лӕвӕрттӕй. Сывӕллӕттӕн ӕрбаластой уӕлӕдарӕс, спортивон дзауматӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Дур-Дуры скъола-интернат Надежда-йы цины зӕлтӕ алырдӕмты хъуысынц. Ӕппӕт сабиты хуызӕн ацы хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр уарзынц ӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц бӕрӕгбӕттӕм. Абон бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Кӕд сын се нӕниздзинады уавӕрмӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕм цӕттӕ кӕнын ӕнцон нӕ вӕййы, уӕддӕр алы хатт сӕ хъомылгӕнджытимӕ иумӕ бацархайынц сӕ бӕрӕгбӕттӕ срӕсугъд кӕныныл. Уайгӕ дӕр сын ракӕны. Сабитӕн сӕ бӕрӕгбон барухс кодтой зӕрдӕхӕлар адӕм. Уый ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Мой бизнес помогает»-ы фӕлгӕты. Сарӕзтой йӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрад, амалхъомады центр «Мой бизнес» ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Быть добру». Йӕ фӕлгӕты сфӕнд кодтой алы ӕххуысцух сывӕллонӕн дӕр хорз ракӕнын. Школа-интернат «Надежда»-йы цы сывӕллӕттӕ ис, уыдон сты тынг арӕхстджын сывӕллӕттӕ. Кафын зарынӕй сӕ ничи амбулдзӕнис. Мӕнӕн нӕ равдыстой, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ ахуырмӕ дӕр афтӕ арӕхстджын сты. Мӕ махӕн хистӕртӕ ӕмӕ общественные организацитӕ хъуамӕ ахӕм фӕсивӕдмӕ хуыздӕр кӕсӕм ӕмӕ сын ӕрмӕст иу бон аз мидӕг нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр, алы бон дӕр сӕм нӕ хъус куыд дарӕм. Акцийы фӕлгӕты центр «Мой бизнес»-мӕ амалхъом адӕм мӕйдӕргъы хастой ног хъазӕнтӕ, уӕлӕдарӕс, дзабыртӕ. Уыцы лӕвӕрттӕй рахай кодтой Надеждӕйы хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр. Ӕрбаластой сын спортивон дзауматӕ. Скъола-интернаты разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ спортӕй архайын бирӕ уарзынц, ӕмӕ сын ацы ӕххуыс уӕлдай ӕхсызгон у. Цалдӕр боней размӕ нӕмӕ радзурдтонцӕ ма бафарстонцӕ, ӕнгъезуй уӕмӕ ӕрцӕун ма ӕрласун сувӕллӕнттӕн ести лӕвӕрттӕ, ма сӕ спортивон инвентарь бафӕндадтӕй, мах дӕр бафӕндадтӕй ма радзубанди кодтан ахургӕнгути хӕццӕ, физкультури, удта сувӕллӕнттӕн сӕхе хӕццӕ, чи уӕ хъӕбӕрдӕр гъӕуй, ма чидӕриддӕр загътан, уони начи бон ӕрластонцӕ. Арфӕ син кӕнӕн зӕрдиагӕй. Амалхъомады центр «Мой бизнес» дарддӕр дӕр фӕнд кӕны скъола-интернат «Надежда»-йӕн ӕххуыс кӕнын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй радон бӕрӕгбонмӕ не нхъӕлмӕ кӕсдзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон ын ӕрхъуыдыйӕ нӕ баззадысты республикон клиникон рынчындоны цы сабитӕ ис, уыдон дӕр. Бацӕттӕ сын кодтой бӕрӕгбоны программӕ. Сабитӕ архайдтой хъӕлдзӕг хъӕзтыты. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны артисттӕ та сӕ бахъӕлдзӕг кодтой зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕй. Концертмӕ фенынмӕ ӕрбамбырд сты бирӕ сывӕллӕттӕ. Сӕ фылдӕр уыдысты сӕ ныййарджытимӕ. Концертон программӕйӕ уӕлдай ма сабитӕ архайдтой конкурсты. Рынчындоны кусджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ аразын у тынг ахсджиаг. Бӕрӕгбон рауад хъӕлдзӕг. Ныр ӕй фӕнд кӕнынц ӕрвылаз аразын. Алы саби дӕр ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсы бӕрӕгбонмӕ. Сывӕллон царды цин у. Саби хистӕрты алы фезмӕлдӕй дӕр йӕхицӕн дӕнцӕг исы. Бӕрӕгбон сын алӕмӕт свӕййы. Уӕлдайдӕр та рынчындоны куы уай, уӕд. Ахӕм мадзӕлттӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ сты. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд регионалон ӕмӕ федералон журналисттимӕ. Регионы разамонӕджы размӕ рахастой республикӕйы цӕрджыты риссагдӕр ӕмӕ ахсджиаг фарстатӕ. Се хсӕн медицинӕ, ӕхсӕнадон транспорты куыст, ахуырады системӕ. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Цӕгат Ирыстоны нырыккон ӕмӕ ифтонггонд медицинон лабораторитӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы цӕрджыты бахъӕуы сыхаг регионтӕм ацӕуын ӕмбӕлгӕ иртӕстытӕ скӕнынӕн. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарста райхалынӕн хъӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕ сног кӕнын. Хъуыддагыл бакусын хъӕуы фидӕны азмӕ бюджет снысан кӕныны агъоммӕ, цӕмӕй фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцӕуой. Такой программы модернизации и развития медицины пока я не увидел. Вот как только мы ее разработаем, да, это непростая довольно программа, как только мы ее разработаем, да, мы придем к тому, что ездить никуда не надо будет. Надо будет, может быть, на высокотехнологичную, специализированную медицинскую помощь, потому что медицинских центров такого уровня у нас в республике нет, и, к сожалению, мы должны констатировать факт, что не будет. Ныхас ма цыд ӕхсӕнадон транспорты куыстыл. Системӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусы Дзӕуджыхъӕуы, стӕй ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Зынтӕй ацӕуӕн ис горӕтӕй иуӕй-иу хъӕутӕм, уыимӕ ма республикӕйы сыхаг горӕттӕм дӕр транспорт цӕуы къуылымпытимӕ. Уымӕ гӕсгӕ адӕмы бахъӕуы таксийы лӕггӕдтӕй пайда кӕнын. Журналисттӕ бафарстой, хъуыддаг хуыздӕрырдӕм раивӕн куыд ис, уымӕй. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй регионы транспорты планӕвӕрды гӕххӕттытӕ нӕй, уый та фадат нӕ дӕтты куыст ӕнӕкъуылымпытӕй сӕвӕрынмӕ. На сегодняшний момент в республике, я уже не говорю во, Владик... не, я во Владикавказе, я уже не говорю о республике, нет документов транспортного планирования, основополагающих для того, чтобы организовать транспортное обеспечение. Второе, нет документов транспортного планирования, мы не можем не войти можем, не, не входим ни в одну из программ обновления транспорта. Сергей Меняйло фӕбӕрӕг кодта, гӕххӕттыл бакусынӕн фӕрӕзтӕ ис. Ныртӕккӕ агурынц куыстуӕттӕ, цӕмӕй бирӕвӕрсыгӕй фарста лыггонд ӕрцӕуа. Уый руаджы республикӕйӕн фадат уыдзӕн федералон программӕты архайынӕн, хӕдтулгӕты парк сног кӕнын, стӕй системӕйы куыст адӕмы курдиӕттӕм гӕсгӕ саразын. Мы не понимаем, какие пассажиропотоки во Владикавказе, в значит, межгородской транспорт, какие пассажиропотоки у нас есть, какая пропускная способность наших трасс, дорог и так далее, какая востребованность тех или иных маршрутов. На сегодняшний момент это, к сожалению, из-за отсутствия транспортно, значит, документов транспортного планирования. Ахсджиаг фарстаты хсӕн уыд ахуырады системӕйы кусджыты мызд. Вы несколько раз затрагивали тему того, что вам не нравится система начисления заработной платы работникам образования, учителям. Люди все-таки слышали, читали об этом и хотят знать, как будет в ближайшее время эта система перерасчета существовать, когда учителям ждать реальных денег. Вот за стаж вы отмечали, что нужно вернуть выплаты. Вы министру образования дали соответствующие поручения. Когда эти поручения и какие все-таки вот конкретные решения? Регионы разамонӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджыты мызд ныртӕккӕ раст системӕмӕ гӕсгӕ нымад нӕ цӕуы. Хъӕуы йӕ баивын. Фӕлтӕрддзинад бирӕ кӕмӕ ис, уыцы педагогтӕн хъуамӕ ӕнӕмӕнг сӕ мызд уа фылдӕр. Фӕлӕ ног системӕмӕ рахизын ног азӕй раздӕр нӕ бантысдзӕн. Если сегодня эту систему разработаем сами, или возьмем за пример там, где это отработано, и в нее, естественно, под нее в следующий бюджет следующего года вложим деньги. Потому что сегодня мы уже изменить ничего не сможем. Потому что дополнительно это могут быть дополнительные расходы, которые за рамками Фонда оплаты труда. Ну и я вам больше скажу, что в Министерстве просвещения Российской Федерации сегодня тоже этот вопрос стоит по изменению системы оплаты труда значит, учителям. Быроны полигоны арӕзтад регионы ӕрӕджы баурӕдтой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй куыстытӕ ӕххӕст кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ нӕ уыд. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та фӕзуаты пъланы проект. Ныртӕккӕ инвестор программӕмӕ хӕссы ивддзинӕдтӕ. Проект ацыд экологон экспертизӕ. Сегодня документы легли на стол, мы их рассмотрим. Это не значит, что значит, будет другой регоператор там или еще кто-то, или еще как-то. Нет, но порядок должен быть. Мы должны понимать вот эти вопросы. Потому что деньги будут платить люди. Наши жители. Нам никто, республики, никто не должен диктовать условия, какой тариф должен быть. Вот поэтому приостановлено. Естественно, он будет запущен дальше. Ныхас ма цыд зӕххыты фарстайыл. Раздӕры колхозты ӕмӕ совхозты фӕзуӕттӕ ӕнӕзакъонӕй бахаудысты хицӕн адӕмы къухтӕм. Цӕрджытӕ та баззадысты ӕнӕзӕххытӕй. Регионы разамонӕг фӕбӕрӕг кодта, хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕппӕт зӕххытӕ инвентаризацигонд кӕй ӕрцӕудзысты. Сбӕрӕг кӕндзысты, кӕй бӕрны сты. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Сергей Меняйло загъта, ахӕм ӕмбырдтӕ арӕх кӕй уыдзысты. Ахӕм хуызы бӕрӕг кӕндзысты риссагдӕр фарстатӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕрӕнуӕтты комплекстӕ хъуамӕ аразой инвестицион проекттӕм гӕсгӕ. Уым хъуамӕ фыст уа республикӕйы хицауады ӕмӕ арӕзтадон компаниты хӕслӕвӕрдтӕ. Ууыл ныхас кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло Цӕгат Ирыстоны егъау арӕзтадон компаниты минӕвӕрттимӕ. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй кӕд хӕдзӕрттӕ аразынц, уӕддӕр социалон фарстатӕ къаддӕр нӕ кӕнынц. Сӕрмагонд цӕстдард хъӕуы аздахын бирӕсывӕллонджын бинонтӕм, сидзӕртӕм ӕмӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивынмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонмӕ. Уыимӕ ма рохуаты хъуамӕ ма зайой ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ медицинӕйы кусджытӕ. Сергей Меняйло фӕсидт, цӕмӕй архайой алыгъуызон программӕтӕ ӕмӕ сын фатер балхӕнынмӕ уа хорз фадӕттӕ. Ныртӕккӕ цӕрджытӕй бирӕтӕн фатер самал кӕнын у тынг зын, йӕ квадратон метр у зынаргъ. А программ, пожалуйста, которые можно совместно реализовать, пожалуйста, вот описание программы, что нужно сделать, да, для того, чтобы с нулевой ставкой, с, с, нули, с нулевым первым взносом люди могли купить, купить жилье. И это не на бумаге. Она реализована. Реализовывается вот в новых подлежащих развитию территориях. Живая. И стоимость, стоимость квадратного метра, Майрам Михайлович, уменьшается, снижается рыночная стоимость почти на 22%. Сергей Меняйло ма фӕнысан кодта, квадратон метры аргъ фӕкъаддӕр кӕнӕн ис, кӕд ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ бонӕй-бонмӕ зынаргъдӕр кӕнынц, уӕддӕр. Как удешевить квадратный метр, я могу вам сказать. Первое, А, земля. Если мы признаем, что комплексная застройка территории – это социально значимый проект, значит, тогда без аукциона. Второй момент – аренда этой земли. Но закон я дал, я поручил такой закон разработать. У нас его нет. То понижающие коэффициенты для аренды земли, техническое подключение и так далее и тому подобное. Ацы ӕмбырды фӕстӕ ма Сергей Меняйло ныхас кодта зӕххыты комплексон райрӕзтыл. Рахастой проектыл ногӕй бакусыны уынаффӕ. Аразджытӕ хъуамӕ ахъуыды кӕной, хӕдзӕрттӕ кӕм амайынц, уым социалон объекттӕ дӕр саразыныл. Ивддзинӕдтӕ хъуамӕ бахӕссой хӕстӕгдӕр 10 боны. Республикӕйы маскӕтӕ дарыны рӕстӕг нӕма фӕци, афтӕмӕй бирӕтӕ уый хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, зӕгъӕм, нӕ горӕты ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ӕхсӕнадон бынӕттыл радон рейды рацӕугӕйӕ сбӕлвырд кодтой бирӕ уагхӕлдтытӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Официанттӕ, кассиртӕ, администратортӕ иууылдӕр дзы маскӕ нӕй. Ӕмӕ ахӕм уавӕр горӕты алы ӕхсӕнадон хӕрӕндоны дӕр. Кусджытӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн лӕггад кӕнынц ӕнӕ хихъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй. Уымӕй уӕлдай, Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы курдиат маскӕтӕ дарыны тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы хъуыстгонддӕр хӕрӕндонтӕй иуы дӕр не рхъуыды кодтой. Почему без маски работают люди? Это раз. Во-вторых, покажите запас масок, антисептики. Вот. Чем полы обрабатываете. Хорошо, сейчас. И журнал термометрии. Администратор афтӕ дӕр нӕ фӕзынд, фӕлӕ тагъд цӕлгӕнӕн бынӕтты уавӕр хуыздӕр нӕу. Ӕппӕт фӕткхӕлдтытӕ дӕр Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ сӕхимӕ нысан кӕнынц. Ачи бони рацудан полиций косгути хӕццӕ, Иристон ТВ-й хӕццӕ косгути хӕццӕ рацудан, лӕмбунӕг ӕма хабӕрттӕ куд цӕунцӕ, хӕрӕндонити адӕм сӕхе ну, ну, санэпиднормитӕмӕ куд куд ӕрлӕмбунӕг ӕнцӕ ма кӕсунцӕ сӕмӕ вообще ӕгӕнӕ. Ӕркаста ма ну, нӕ зӕрдӕ халуй еуей фӕдбӕл ӕма ну, уой туххӕн ма сӕ фулдӕр етеме, ну, может, рӕдуйгӕ дӕр кӕмидӕр кӕнунцӕ, ӕвӕджи нӕ лӕдӕрунцӕ, кӕмидӕр халамула дӕр кӕнунцӕ. Иуӕй-иу ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты уӕддӕр разынд маскӕтӕ кӕуыл уыд, ахӕм кусджытӕ. Ныридӕгӕн ковидӕй рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр, уавӕр фӕхуыздӕр, фӕлӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ уӕддӕр сидынц ӕдасдзинады фидаргонд фӕтк ӕххӕст кӕнынмӕ. Фал еума хатт зӕгъун, адӕм кӕмидӕр тумугъ кӕнуй, адӕм кӕмидӕр ӕмбурд кӕнуй. Зиан уа, чи нӕ уа, ресторан уа, кафе уа, торговый центр уоми маскӕ даргӕй. Маскӕтӕ нӕ пайда кӕныны тыххӕй исдзысты ивар. Хицӕн адӕймӕгтӕй фӕндзай минӕй 150 мины онг, кӕнӕ та сӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндон ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн ӕртӕ мӕйы онг. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны ивар уыдзӕн 200 минӕй 500 мины онг, кӕнӕ та йын йӕ куыст бауромдзысты бӕлвырд рӕстӕгмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕндзайӕстӕм ӕфсадыл сӕххӕст 26 азы. Бӕрӕгбон сбӕрӕг кодтой кадджын уавӕры. Сарӕзтой рагон ӕфсӕддон ритуал, митинг. Уыимӕ ӕрымысыдысты, тохы чи бацарӕфтыд, уыцы салдӕтты. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой ветеранты ӕмӕ ӕрыгон армионты. Ӕфсӕддон оркестры музыканттӕ та сын равдыстой сӕ курдиат. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ма цӕудзысты сабаты дӕр. Уый фӕдыл Ирон театры сценӕйыл уыдзӕн стыр концерт. Фӕндзайӕстӕм ӕфсад фӕзынд 1995 азы. Ис ын хъӕздыг истори. 2012 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕфсад схорзӕхджын кодтой Суворовы номыл орденӕй. Как мы знаем, Куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕфсад саразыныл бакуыстой цыппар хатты. Йӕ фыццаг уидӕгтӕ фӕзындысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг. Уый фӕстӕ цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй йӕ архайд баурӕдта. 26 азы размӕ цыппӕрӕм хатт фӕстӕмӕ сӕндидзын кодтой. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ ӕфсады руаджы бынӕттон цӕрджытӕн тас кӕй ницӕмӕй у. Уым нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.